ang haino hasu MBPC ni President Sochindro, Chini Reverend Kishore TBC ni President, elect President Chini Da O'Neill, Reverend O'Neill, tayoro youth ni Sukanto, tayoro kabang ma bororok joto, kabang ma tongbayo. Acha, hangkai kaisa orang ko kha, sengorote kaisa live dikon Robi, bo khoroksa oro khobjangna ni nangkha, live dikon Robi, Dagdu Circle, Mukumuni live dikon Robi, Mukumu Church ni, Dagdu Circle ni. Ama haike tai keboni kebang ma bororok tongkho karjargi rok tongkhai jeng ulo teruk norok no jeng khana rolainai bises ke orok kebang ma leaders rok dikon rok buri rok ni leaders rok bo nukjago ang koina rok nai norok kisa khalogoi tongnani bagai hake tabuk sak jora haino hai Chini tui pagnero ya puri ruwo hambai. Hambai marwo chini konvenano bini nangkung mani samungna khlai thangmani bagai tabuk jora rojago solo song rojamnai Mr. Samal Debborma Taledi oro kaisa kisa Khaswrangma hai ang koinai SNBA bini Vice President Mr. Sriram Debborma ang bono koinai kisa hai felicitate khlaijakna bagai SNBA bini Vice President Sriram Debborma norok nuhuri tongnai rok kono jaga karjagoi rok tongkhai norok anobo hambai chini takuk samol bo kisisa jora nangmani bagai bini boni jagawo duet song nirjak sinai ruthi chini bukhok suari ruthi te bukhok suari bongno jora rojago Taledi Ruthi te suari Helisik
bongni poreo saklai jago bongni paimani poreo group action tiar tongani bagai group action youth rongno tiar tongani bagai
जोंनो बेलायखे खोनादोंखाय जोंनि बुकुग्रुति ताइ सुवारि खोनादोंखौ रोजाक पलां थांब्रे हामबाय बायदि जों लेदावै जरा रोजाखौ एक्सन ग्रुप इउथ दङ जोंनि जरा बेलायखे खम Bisi nisi bani osalo joto ketar klaidi hagnagi tongai joto boromo oyok jahini saklaidi
Hello, sir. Aglai hamai marwo sal kedeng maro mai boros kereng lai mani tini si ma bongni han thon mani mar phunung mansu belaka hamai maro kai torno jeng tebo jora man kai khana rogak nai lai nai razam mar khana lai nai Padi tabok seng sini takhuk bimol jora razako samol nagarde chin takhuk samol borong ka bota bo phayong bumung kokoro bongni check.
Resap khanang kelang thangmani bagai boano sama tongo ang asuk serengmani bo bui heke bo serengya buila bathage asuk re bo bin thanam tin nangya thangte himte ne bo gan serengmano ahai jate bo tei khorakcha tongo chini mothani chini takok omarendra borok konai hengkai jeha jaga phano kobom sugi phaimano boba haino thangte himtina gan serenggai manaisi chini takok samol chini takok omanendra borok belai gan kereng bong thani jora nange himti thangtin borok serenggai hendari mano hambai ade jeng tabuk paithak digi wo sognyani nangkha
Hanya hai jorar jago Chini convent no bini nangkung mani tai kisah tongko hanai ya par jago jorar no. Haino hai ma basa phiuka jotono hambai ruo ang khonani panda no saklaina bagai se ma basa o जों tabuk prai paithak phasing tinini first day ni khonani kisisa saklai ruwana khona 9 sal eba second day chini Bisi terni abon bagai program bo kisa correction khlaijaknai hingke aro nongnoro aboni yak ulono chini Jubilee Worship Service 1 khanangnai hingke abo 9:30 to 12 o jagao waini kakha 9:30 to 12 oro praise and worship tongo Bethel Bisi na youth tabuk tai khaksawo ka swijak a jaga no jaga praise and worship Jubilee worship o page alkang mani bagai aro praise and worship o tongnai Bethel youth tai MBPC choir kisa norok correction khlaina di je yang next page o tongmani abo thikangnai o puilani a jaga no norok tanai na sidi okay aro Chini chairman tongnai Deacon Nirmal Simon de Burma invocation prayer tongnai Chini Reverend Bishop Kumar de Burma former secretary SNBA Jubilee song resabnai Bethel Baptist Church scripture reading o tongo Tujos de Burma tai Mrs. Khumpui de Burma Mrs. Khumpui ke balodumni tai aro offering tongnai Khasuk Abel Miss Aisri tai Jasmine hingke offering no surinai Deacon Engineer Bishu Kumar de Burma convener Borok Baptist Convention aro action song tongnai Bethel ni Buma Bodol Rock special number o tongo Mrs. Chikonmala de Burma duet resapnai Chini Mr. Bimol tai Miss Betsy group song Sunday school Bethel ni Sunday school dol speaker tongnai Chini Reverend Barendra de Burma executive secretary SNBA tai aro announcement tongnai tai closing prayer khainai Mrs. Anjali de Burma president SNBWS kechung thik aboni a panda paimani yagulo Chinaro tai kaisa kisisa panda narakjak tongo aro swijak tongo felicitation to all transferred members of Bethel Baptist Church aro sengreng yapano sengnorno bujiri sanani obono naikya je chini mothani je boriro kaijagi thangnai rok bongni family bai phaikei jeng borokno kisisa memento rok phana roi jeng borokno felicitate khainani musungu abo khai khanani abon bagai tabuk jeng o panda paimani ulo thok thogya pano jeng jotono tini diporo je sanai rok to sakha chini ani ekdom yagra saito chini Reverend Monoranjan de Burma MBPC ni secretary bini nokhlabono jeng maisalainai tai jotto kebeng mungrok tongmarokno chaya sugyarokno norokno kisan nakarei khalogoi tongdi hnai tai kaitoni thanibo nakar sawo sanai tinini ani announcement asuk jorano khana hain hai malai lai phirana norokno ohom dodom khai chengbai baksa pal tongno ne bagi haino koimungna rogoi rohor piro hambai Ambai bini nangkumu saiklang thamani bagai kaisa ahai je ma sawo de जों मथानि लासा चालायनाय ओ जागा किसा चिगनि बागै आसंनो ताबो जों o Khaswrangma Panda
nung suno zora kaham rekha bogra kaitur Panda tui phangni bising tui nung Panda no tidul kha tai jot chongjak rok ni bising tui subrai nin mung lobjak na tui khlai chung nini buskang present klaiman man bagai nono belai ke hambai maro afakaitur suryo cinyo Panda bisingo cini musung tui rok no nakar sanjao nini musung tui rok no nung sung no katal ke hamare klai jadi surima sanma kathar tai kaplai kathang jisu nin mumbai afakaitur nin thanio surima no sanjao amen chung jawat na asuk laina Chini Panda orno kholop jakha phatarino sekang mothani thangya tongkhaina chawo asung nokok